Inka Mikkiveri päevad on täis pereväkivalla ohvrite lugusid. Kurb tunnistada, aga neid lugusid on tuhandeid. Inga asutatud Tallinna naiste kriisikodus puututakse perevägivalla ohvritega kokku iga päev. Reeglina toimub Inga esimene kohtumine abi otsiva naisega väljaspool kriisikodu. Et esimesed kõnad võtab alati vastu Inga, esimesed jutuajamised teeb Inga. Я думаю, что у меня тогда больше как психологическая помощь, что я вырвусь из этого ада, и я сразу вот получу какую-то больше психологическую, я сразу получу ночлег, что мне есть куда уйти с ребенком, потому что в городе у меня тут родней никого не было, но и мне надо было просто где-то получить его. Tänaseks oma eluga iseseisvalt hakkama saav Sveta leidis siin paari aasta eest peavarju koos teismelise tütrega, kellega koos vägivaldse pereisa juurest sõna otseses mõttes jooksu jalu põgeneti. Tal olid kaks sõrmeluud ära murdud ja põgenes tõesti kilekott käes ainult. Palusime kaasabi, et ikkagi politsei ekipaas läheks selle naisega kaasa ja aitaks asjad kätte saada. Ja isegi kahe politseiniku juuresolekul mees tungis talle kallale. Telefon heliseb siin majas kogu aeg. Igal inimesel on erinevad vajadused. Kes vajab kriisinõustamist kohe ja praegu? Kes vajab pikemaajalist toetust? Kes ajutist peavarju? Mõned naised elavad varjupaigas mitmeid kuid. Kõiki siia pöördujaid ühendab aga see, et neil on kadumas või kadunud usk iseenesesse. Siin on aga haritud naisi, siis on algharidusega, tähendab, kuidas keegi edasi on elus jõudnud, aga igas perekonnas on, nagu öeldakse, oma lugu. Tallinna naiste kriisikodu on väga vajalik üldiselt, sellepärast, et see on ainukene koht, kuhu nagu naised saavad pöörduda väga kriitilises seisundis. Perevägivallast on ohvril väga raske rääkida. Tihti hoitakse koduseinte vahel toimuv saladuses ja kannatatakse ning talutakse enda kallal vägivalda. On vaja siiski väärdustada ise ennast. Ja seda siin meie psühholoog riitabki teha, et teha neile plaan kriisist välja tulekuks. Seda, kui palju on meie ümber perevägivalla all kannatavaid naisi, ei osata ühiskonnas veel piisavalt märgata. Ka toetust vägivalla ohvrite kriisikodule oli esialgu väga raske leida. Ja just sellepärast ma rõhutan väga seda Inga rolli, et alustas täiesti tühja koha pealt. Ühegi toetused, igalt poolt olid uksed kinni. Rasket olude tõttu on kriisikodu ilma jäänud mitmetest toetustest, kuid tegevust siin kokku ei tõmmata ja Inga alla anda ei kavatse. Mul annab seda rahulolu, et ma saan ka teisi inimesi aidata ja praegu võib-olla ka saab tõesti öelda, et oled nagu orav enda ehitatud rattas. Enam ei ole nii raskelt, nagu me omal ajal lõime. Lihtsalt ei ole võimalik asju enam kokku pakkida, ära likvideerida, vaid ikka tuleb elus hoida ka rasketel aegadel.